Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Damini debatana sumurung sian saluhut naroh. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna selamat hari Minggu. Damang dainang ruas nihuria na hinaholongan ni Tuhan Yesus. Hata ni debata nagabe ojahan jamita di parsauran parminggota sadarion. Ima di minggu letare, minggu marlas ni roha, ima na tarsurat di Evangelium Yohanes bidutolu mamukamay sian ayat 22 sahat rodi ayat 30. Tabukabe mabibelta jalata payhutihutma songonoma didok disi. Dungi Roma Jesus dohot akasisean nai tuluat Judea. Jadi mian disima jolo ibana rap dohot nasida jalamat didihon. Alai dohot to si Johannes madidihot di enon mardonokon huta Salem. Ay nania aek disi. Jadi tusima roh halak gabe tardidi. Aidang dope dihurukon si Johannes ujui. Marsual madisi akasisean niji si Johannes dohot sahalak Yahudi siala parburioni. Jadi didapoton nasi dama si Johannes didok matuibana. Guru nami halaki naro tujulum di iparniaik Jordan nahinatidak komi ido madidihon nuaing. Gabi saluhut halak ro madapoton ibana. Dungi ninna si Johannes mamangalusi. Dak tarbuat jol mamanangaha. Anggoso dilehot tu ibana sian banua gijang. Hamusad diri do si tidangiku dinahudok. Dada au Kristusi. Nasinuru do au patujolona. Naupuna oroan ido pangolii alai na jongjong do ale-ale ni pangolii patangi-tangi ibana jala marlas ni roha situtu di bahen suara ni pangolii asa halalas ni roha si songonima jupang diau yang go ibana patut lam gada lamoruma anggo au disido sahatna amanami inanami na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus asa lamutakasan notatusi barita nauli evangelium na sinuraton ni si Johanneson boyan non taulakom muse majaha di jabu jala tajahama sahat rodi ayat na parpudi ayat 36 asa lamu apit jala lam hibul yaka pangatusyota. Sadario di goharido minggu letare jala didokon imanakaning di ayat introitus na tabige na siya Johannes siyan Jesaya bidono pulonom ayat 10 didok marlas ni roha mahamu rap dohot Yerusalem jala marolopolop midaibana sudi hamu aliakan naholong roha di ibana marlas ni roha situtu marap dohot ibana sudi hamu aliakan namarsak roha mida ibana na sailaun. Jadi minggu sadarion disosohot tuhita asa marlas ni roha. Alania ka manginang, adong do tahelas ni roha nuaing di bagasan diritabi. Adong dolas ni roha nang diakan aposo nahuduli gijang. Ada nang akan aposo na dipudi adong dolas ni roha.
Adong alay songon na marsuhi-suhi bohi mga lusi. Adong do, songon na minarmat tong buhi, una kira na pabiar-biar hon, las roh alay hira na mutung kam mabiyari ba jong-jong mangiday jolon. Adong do, tutu, atong jalang maconay habirang do na siya mumi. Do malas do roh aku huduli labung mo. Akan na sumarsi jalangan akan napaay marapogunion. Labuy pang nagmarsi jalangan do nila bungay aguya mang apiari minggu no ay ngate. Toy mamarsi jalangan nakso tinada sa gabi tinada naposo ati boha gabi. Do ngat tujolo belum rokap lah ya. Akan na tua-tua ati boha gabi besan kanu nang gabi heran na panebesak kamunuaeng. Nah ya. Minggu lasni roha pasti godang dua lasat tamar lasni roha. Songon tarlumobi songon halak Kriste di dokod do marlasni roha mahamu ay ido hinalomohon ni debata marlasni roha mahamu sahalinari hudokom marlasni roha ma. Kukdo nalaho bahenota alasan marlasni rohata. Adong ma alana hipas satu sadario nate. Adong na gabi tabah hipas gabi sehat. Gabi malum siya nakaparsahiton. Adong na las rohana ala taba kapinopar. Las roha ala ngatanggal gajian. Dangi, jala adong deba na las rohana ala na hacita musuna. Ala yang guros niya gabi pirawamang udak songon ikan. Daungat tong, tangyako musumiin na dodang gabi las roha kan. Alay ida maamangin ang sudehita ruas ni Huria. So halak Kriste si partangiak pehita, puy dolas ni roha songoni. Gok do diduruan na so sihut to Tuhan Yesus, gok do diduruan na so mamorsan silang dingoluna, tong doy las ni rohana. Las rohana mereka bersuka cita bergembira karena boleh healing-healing, walaupun tipis-tipis. Ido kan? Boy marlas ni roha, balay bereng atong, basongon na tabu pangabahan na. Las rohana ala boy di saksang tempe. Ido kan? Boy do las roha. Alay ida ma. So si huto Jesus peho. Anggol lakni do las ni roham. Dang pola gabi bangga ho marede. Mamuji Tuhani. Di situ. Ayahay barta dangi. Jala alanido moloy dokot tutu dia do di minggu prapaskah manuaingon. Mulai mahita di patarus yan rabu-abu. Minggu Septuagesima tu Sexagesima. Ipataru hita asamar panatap tu pabahenan ni Tuhan Yesus. Jala mangida hita di pardalanan ni ngulut ta saluhuna di panaonon ni Tuhan Yesus. Ala taidama mulai sian minggu Advent, saat tu minggu Epipani, dipataru ruas, dipataru perjalanan rohani, peziarahan rohani, setiap orang percaya, asa dibereng, berpusat, tu ngoluni, tu Yesus, debatana gabi jolma, naung tubui. Jala di Epipani, tardidi ibana, jala patar may ba nalaho mangula aka siulaon na nalaho mabuan haluaw ni. Jala dung say dung minggu Epipani dung minggu Epipani gitu ya. Masuk matu Sexagesima, Septuagesima, saha mayan non tu minggu Palmarum, taida ma anon habis itu Triduum. Jadi taringot to Jesus pangulahonon na, ngoluna, nang akasitaonon na, dinalaho mabuan haluaw ni. Jadi ida ma, ngolunin aporsea, say toktong diarahot to silang ni Tuhan Jesusi, jala say toktong di sosohon to ngolunin aporsea, ngolumi marujahan to Kristus do, jala saluhut na masa diho, marujahat to Kristus do, jala molo mangulu peho,
tujuanna marojahan tu Kristus do. Ido asay daw tama di pardalanan ni ngulutta ahape na masa. Dangadong nalipe, dangadong nasirang siyan asinirohan ni Tuhan Yesus. Jala at taida ma, di minggu-minggu prapas kahon, tarlumobi moloidok kom minggu letareon, na taida do dirita, na paihut-ihut pardalanan ni Tuhan Yesusi, di na mangajari ibana, di na marjamita ibana, di na patupahon hamamalum, mujizat, memberitakan kerajaan surga, dang sudepit tormuradia dopi, ditulak, ditijuri, jala deba, dangat godang do, dang deba, dang makalomohon ibana. Di Johannes biduto lumat sa takas do idokon, ay dang ditada na di ibanahi ibana. Manusia tidak mengenal dia. Jala taauhom matudirita, taidama, bah ngahudalani hape, ngahui huto pardalanan ni Tuhan Yesusi, jala lam jonok doaw tutuhaki. Ido nagabelas ni roha. Dihalak Kristen. Ido nagabelas ni roha na madokon ngalam sarupa beaw tutuhaki. Dang namarlapatan sa halinari las ni roha ala naik pangkat, boy mardalani, malum sahit, boy songonan-songonon. Ang goholanido sa halinari, homa na dumangol di portibyon, songon halak Kristen, ang godisido pe, batasan ni las ni roham. Jala di las ni roha di sadaryo, di tugu-tugu, jala di paingot tita, di paingot sa luhut na ruas ni Huria, asa di las ni roham na unglam gabi sarupa hodo Tuhan Yesus, engkau semakin sempurna seperti Bapamu. Idokan, ala takas do didokon, hendaklah kamu sempurna sama seperti Bapamu adalah sempurna. Jadi di pangauhonommu di pardalanan ni Tuhan Yesusi, di pangauhonommu dia kana masa di ngolum na sotar sirang do Yesus yang ngulumi, adong maaka sada pangauhonon madokot tu dirim alay lam gadda ma Jesus lam moruma anggoaw. Yesus harus semakin besar, tetapi aku harus semakin kecil. Dohonom mo may dingolum, dinamarlas ni roha iho, dilas ni roha na sotar sirang siya Tuhan Yesusi. Mololas ni roham di portibiyod dope, las ni roham akan nadijolo ni si malolongod dope, las ni roham akan alahosal pui dope, pora domadokon, anggo Jesus lambagada, lamor mangguaw. Ido kan, anggo las ni roha ni portibiyon, say diajari do, ikon audo nomor sada. Dang buhay halak nasing, jale ikon audo no belga, dang buhay halak na asing, ikon audo no kebat, dang buhay halak na asing, karejokku, keluargaku, amatakku, yanakokku, pabahenakku, gayakku, ikonaw na kebat, dang buhay nasing. Puladong nasing, bepeling na mangihuti humay. Ido diajar ho portibyon, ido kan? Apalagi di zaman ni Narsis Nuaing, sudido ikut tampil terdepan, walaupun Yamaha semakin di belakang. Alanido itugu-tugu hita bohado tahe laho madokot tu bagasad dirita na mangauhon ikon lamugada do Tuhan Yesus dingoluku alayaw ikon lamu moruma. Unang adong namuduhuduk hape namudohodok da sahera namadokon lame mawin na lamoru dang kewarasan do kesadaran namoru da kamanginang sahera nabutiat tong manguduk ko kape namudohodok ubereng itu sa julon. Ano hudok ko pe kamera, mana yang ngantuk nanti kusuruh kamera ke sana. OM siap-siap ya. Aset persongan na bagaan non. Nah, jadi taidama si Johannes lagi madidi maibana di madidi si Johannes di bagasan ulaonna. Jala di nama didi si Johannes
tong madidi Tuhan Yesus. Guk halak didi si Yohanes, alai lamu gumudang muse na dididi ni Tuhan Yesus. Hape, dang terjaloni rohani kasisian ni Tuhan Yesus, dang terjaloni rohani sisian ni si Yohanes, alalamu gumudang na dididi ni Tuhan Yesus si. Ido na kaning na idokon nai, ay gabi gumudang dididi bana. Ngat sudi lao halak tusan. Gitu ya. Hape takas do, mulo tajaha di Yohanes bidusada, dihatidak ko si Yohanes do, ano tabuk kada tajaha bibeltay di jabu, Yohanes bidusada, dihatidak ko si Yohanes do, tido do isi dang au. Mesiasi. Uju disukun hala ibana inna buti. Dihatidak ko si Yohanes do ibana, ay nin nama, o do ibana na hudoki na rosya pudiku, jumulo do ibana adong asa au, ay parjoluhiad do ibana, ay siyan hamoraon na do sa luhut hitamajalo, ima asiniroha na somarnamot toki. Yuduti mamuse inna ibana, disuru akka Jahudi siyan huta Jerusalem akamalim dohot halak lepi, manukutu si Yohanes, ay isi doho. Gabi omma dihatidak ko si Yohanes. Ay di parhatopot do, dang diporso, didokdo, dangau Kristusi. Gabi disukun na sida may bana, atong isi doho, si Elia do ulaning, jadi di dooma, dangiaw, panurirang doaw. Dungi dia lusima, dang. Dungi ni na nasida do ibana, atong isi doho, asa halusa kami akan namarsuruhami. Aha dodoho nomu taringot tuho. Dungi ni nama, suara ni nama jauh-jauh di halongo na doaw, patigor hamuma dalad di Tuhani. Songon naung nidok ni panurirang Jesaya. Takas si tutudo di hati dakon si Yohanes isi ibana. Dan gabi dokon ibana audo naubalga, audo panuri, audo Kristus, audo Mesias, audo si sobaw muna. Alay macay takas si tutudo ipatudo ibana dirina ise. Alay dang mga tusi, akahalak na dilabung na. Dang mga tusi akahalak si hutonibana, sisean ni si Yohanes, say toktong do di pangasahon, pikiran hajol maun. Toktong di pangasahon, asa pikiran hadirion, asa haruibana, nau kebat nau jago. Ido asa gabi taida ma di evangelium na tajaha. Sa darion gabi adong konflik ni si Yohanes dohot aka, konflik ni si Sianindo, dan konflik ni si Yohanes. Konflik di ngulo ni sisean ni si Yohanes si mangiburu na sida, jaladang tarjalo rohana sida, molo madidi Jesus di rap dohot si Yohanes, jalagabi ugodang halak ro tutuhan Jesus, diaka perdalanan partikian na sarupa di ngolo na sida. Puido tarjalo rohani jolmay, puido tarjalo ni rohani pikiran ni jolmay, alay songon panurirang nama takas dipilit debata si Yohanes, dang dipaburnang-burnang jala di pabalga-balga dirina, dang ido ibana tohodoi, nani maneroroma asahita no balga, dang ido ibana nalilu doi sudi salah doi, alay takas do di do ibana molo adong di ibana. Dang na siyan lomoni rohang, manang holan siya pikiran, alay takas si tutudi do si Yohanes, dang tarbuat jolma manangaha, anggo so dilehot tuibana siyan banuagijang. Takas do si Yohanes, parade madalan, didi hamuma leho kamuma dirimu tardidi, tididi, ay ngajonok be, bertobatlah, ay ngajonok harajau banua gijangi. Idi do ibana, jala Tuhan Yesus pe, di do songoni. Leho kamu madirimu dididi paubama, ay ngajonok harajaon banua gijangi. Nunga songgok harajaon banua gijangi. Laus takasi tutu, dina pasual akasisiani, tongdo didokon si Yohanes di bagasan ngoluna, laos dipaingot akasisiani, aidak kamu tahe gabi sitidangiku, ngahudok tuhamu,
na sinuru doaw patujolona. Jala dipatudos dirina tarsongot tudongan ni pangulii, dongan ni oroani, dang ibana pangulii. Dang au, bukan lampu sorot, dang ikut tuau. Dang natuau, karpet merah, bukan untukku. Dan panggung itu, dang nadiau, alai di ibanado, di Tuhan Yesus, di Mesiasi. Jala di bagasan toruk ni roha kesadaranna, ima di do ibana, anggo ibana patut lam gadda, lam moruma anggoau. Di bagasan na marlas ni roha hita, di minggu prapaskah, di na mangauhon pardalanan ni Tuhan Yesus, na mangauhon pabahenan ni Tuhan Yesus, o madohonota, laho mabahen lambalga, harajaon ni debata, lamarsangap tuhata, tapabalga huasona, di bagasan ngoluta, si ganupari. Dia manaboy taputihi, na parjolo, las ni roha partodion, ima molo niluas debata gabi debata, jalan yokuhod diriniba, holan gabi jolma. Unang lobis yan ni. Sukacita rohani membesarkan Tuhan adalah mengakui Tuhan sebagai Tuhan, dan kita hanyalah sebatas manusia. Unak palubihu, makilala hita, mangarimangi, mamikiri, say hirahita debata di bagasang nguluta, jala hirahita debata di bagasang ngulu ni rumah tangkata, hirahita debata di bagasang ngulu ni dongata, gabi sa yolo hita mangguhumi, mamuteni, dohot madokon hata, nasosuman. Laos natoras pe, nakpesipata adong say madokon, ay natoras do debata na di ida, alay ikon au honon na do tudirina, jolma doaw. Sekali lagi, sukacita rohani yang membesarkan Tuhan. Dapagadahot Tuhani, ima palwaso debata gabi debata. Jala mangukuhod dirita, jol mana terbatas doaw. Terbatas doaw, terbatas do pikirakku, terbatas do gugukku, terbatas do nang namasa, jala laus pardo sa bulu doaw. Nang pesay hutudal hodosay, alay say margogo dodosay, naing mga rajayaw. Di PHDI na hudokdo, upatorang bahwa dosa itu, bahkan di pertangyangan, ngasih pata, kita melihat, taida di pesalmen na kaningani, si pata nga magigihita ng mardosa, di kesadaran pikiran, di kewarasan pikiran, di kerohanian kita, nga magigihita mangida dosai, alay ala gugo ni dosai, bahkan ketika kita berusaha untuk selalu rohani, berupaya untuk menjadi rohani pun, dosa itu berupaya untuk menguasai kita. Misalnya di parmingguat songonon, tohodo hita di gereja di bagas joro, alay martangia kita, rana kaning adong do nalari pikiranna, tu dia mahamian duduk sidung gereja nuaing. Dia mana tumabu. Ra adong do sabil mabigi jamita, sabil mangida-ida handphone, radang binoto tak naha di paida-ida si. Ahadon waing we anyo pungisi aha sao do arisanon. Opat dia do non waing ngaro. Songon naso check out do pekalen keranjang kuningon. Manang rana kaning martangi yang adong do na martangi yang bulus rohana. Manang mabigi kurna kaning adong do na bulus rohana. Hape terbigi masuara puji-pujian si dan anak kaningan ikan. Doh dan naki marede ibaga sa pemahaman na. Itu radong do rana kaning na merasa. Giling ni si manohang so tarpicang do horway nung nyo mabuan itu son. Lihat ya, iblis begitu kuat mau menggodamu bahkan di saat situasi rohanimu pun iblis mau berkuasa. Alanido dohonot tama au honot tama pardosa situtu doau jalai kotu debata doau anggu-hangguk asa sesa dosaki jala asa buyau mangolu toktong di bagasan asini rohanai.
ido na parjolo. Dohonokku pardosa doau, debatakku do na mangatur ngoluku, jala na manubusaw. Ngasay upayahon, hugogo mangalo dosai, alay malodo si bolisi, mangelay laaw, alani ikod do tuhaki diaw. Ido dohonota. Anggodang, hugogo masibolisi, hugogo pikirata, marme-me mahwason ituhani, di bagasan nguluta. Napaduahon, las ni roha na pagadahot Tuhan Yesus, na pamorudiri, ima na adong toruk ni roha. Kerendahan hati, songon si Johannes na kaningani. Ala torop, jol manuaeng saneng dijolo, girgir dijolo, naing songon na sangap idaon, unang girgirat si puji-pujion. Girgirat di jolo alaydang tarpatujolo. Girgirat di jolo alaydang si hutonon. Girgira si pakatay alaydang si tangihonon. Girgir tarjo alaydang haro angur goar si papuji-pujion. Unang las roham di papuji-puji. Di hajol maunon. Alay marlopitanga komar toru ni roha. Ala godang do jolma. Godang halak dopak jolma alay mulungatu dal. Lobi-lobi siya begu. Asik kata manogot, asik kata botari. Asing pakuling uju male. Asing muse pakuling uju maulay. Obuk do sarupa birong. Alay marhosing do anggoroha. Tarsongon arong na meoleol. Girgira kala no yang nek tampil. Di san nek tampil. Di son nek tampil. Ape holan na yang mangomo satokin. Girgir mahita songot cira. Aka halak na porsea. Adidoko Jesus jadilah garam dan terang dunia. Dak tarida di ida jolma molo nga sapur tu si panganoni. Alay didok jolma do tabu si panganoni ala pas sirana. Molo pade masak madokon, salt is like a magnifying glass for the greatest taste of the food. Just like magnifying glass. Membuat rasa makanan itu semakin jelas. Dan idokod day ni siray na lam tadda. Alay ala ni siray, lamu tadda maday ni si panganoni. Tadda day nila siyaki. Tadda day ni deke manang juhut na nilopay. Songoni mangulo ni na porsea, madokod di bagasad dirina, nang pedaso tarida de bata, jalahirana so tarida pediriku, alay ang goharajaon ni de bata, lamu tarida mamarhite-hite pabahenakku, nang marhite-hite ngolukku di da jolma. Unang alaniaw, gabe mardosa halak. Unang alaniaw, tartutuk kalak. Unang alaniaw, gabe suda jolma tu gareja. Unang alaniaw, gabe mundur jolma siap punguan. Unang alaniaw, gabe dang ditadda jolma debata. Jadi sahalinari martoruk ni roha, ima gabe sukacita rohani. Napatuluhon ima, marlas ni roha hita, pabalgahon mabaygad da Jesus, ima molotaida, di bagasalas ni roha pabahenan ni debata di ngolu ni jolma. Di ngolu ni halak nasing. Sukacita rohani membesarkan nama Tuhan adalah bersukacita ketika melihat karya Tuhan melalui orang lain. Go do jolma, las rohana molo susah donganna. Jala susah ibana, molo las rohani donganna. Ibereng, dagi tarsongon nate ali songon nguluni apenat perseda songon odope manang lat situtu rohana molo ibereng donganna berek kan imat tong audo nat perseda ereng juni dagu so boras beyal lang bini kandang buy betar tuhor raborasin na hape na so iboto do na lagi diet do halaki kan nalasar rohana mangida jol masusa alani dolas ni rohanya kana porsea las roham
molo tarida patar pabahen ni debata dingolo niya kajolma. Idaot tamay nakaning nasian ayat na dido na nakaningani dada adong di jolmai molodang dilehod debata. Akaparkarijuan ng dia penamasa dohonot tama mauliate matuhaboy huida. Mauliate matuhan kudang ragam niya kanamasa di portibyon na uli huida jala kunikmati di bagasang ulukon, marhiti-hiti akala nasing. Dangita he, boy huida nauli, boy gabi huboto nauli, ala hubereng donganan, paso-paso siya debatado hi. Batahe, boy huida huday na tonggi na tabo, ala siya donganan, di paso-paso debatahi ba na dingoluna. Dangita he, boy huboto na bagak, ala di paso-paso debata, niyan, di haulio dosude. Ang kumardodo sa sudi nguluni jolmaon di pabayan ni debata sa ngulum. Dang rito do pinguluon. Ido kan? Ang gusto ngulumi do sudi. Manang utoro siyang ngulumi sudi do roham. Bahabe lapatan ni na mangulu. Ay hoping nga hosa-hosa di ngulum. Hatsi na ina mangulu na manguyamang. Hatsi ni naman rumatanggaon. Hatsi ni kelek ko buhan namon. Ang gusto nido sudi, bahabe las ni rohate. Alanido, las maroham ketika Allah menunjukkan karyanya melalui orang lain. Denggat situtu do dingolutta. Ala laos okuhonot tama debatado na mangula. Dingoluku, debatado na mangula, dingolu ni halakan. Debatado na mangaleho paso-paso diaw. Nang soapala siya nahuula, ro siya na di patongo debatana dinggat duaw. Idor say akadohonotta. Songoni ngulunya kana porsayay dipuji-puji debata, mololam dita dahalak debata alamarhiti nguluna. Dipapatar huwaso ni Tuhani. Namarsahit, nahatsitan, namardangol, naguk hasusaan, boy mamadot tu dirina, au na mangetong guguk kudang besaha tau sadarion. Alay ala na di pargugoy hot Tuhani doaw. Ala na manata pa tu silangi marguguaw. Lausongoni makanabuy, akanagugo, akanahipas, na maduma maddo di bagasang nguluna, mauliate matuhad di lawatso dapot tu songonon. Dilehok ko silehol-lehod diaw gabi parhitiam mo maaw. Asa hurupya kanagali, na humurang ang gogogoki, dang sadiyay alayala ni gogomdo asa gabi tupa sude akalas ni rohang. Dang hukupakku habal gaon ni Tuhani dingolukku alay lamu pa jojorokku mai tu sadok portibion. Dang tarida dida jolma de bata. Dang boy di bereng jolma de bata di pardalanan ningoluna. Alay tutu si tutu adong do de bata jalamia di tonga-tongata. Ido na ko buanota. Diari na salpu, makatay dohot sada ina. Innay ba na buti? Odo piyaw masuk karejo minggo namang. Minggo na salpu sa minggo da karejo, alapataro bakke ni botok kumula tuhuta. Doli-doli do ibotok kon. Doli-doli na matua. Songoni do karejo na mocok-mocok. Di Senen. Jadi naparpudyom marsahit posi may bana. Gabi dibuang matu jabu ni botokku di jabu ni botokku siya ni laos modding ma. Dinamodingi ba na huripu hami do tangadong jol mana romanikir. Kupara di hami masih panganot chaotik. Ay siya non narotuson. Doli-doli do pehon. Hape na so panagaman go ro jolma. Ikon mangalopa musena sida. Jala ikon paradiho si panganon. Dungi lau mabuan na sida bakkena siyan Jakarta mula tuhuta, row dan haba-haba. Doratsian udan. Say martangyangi bana tuhab wadu boy do borhat taminuaing. Mayat sudah di bandara. Boy do borhat taminuaing sa Jaburapak. Martangyangi bana, di do ibana, ali pos marohamito. Ra do hita. Dinggam matutuha laki mardalan. Porha sudah dangadong abatabat. Sahat tuhuta pitor ditomu-tomu akadong asahutan ni natorasna. Dinggam mardalan. Anggo dipikirin na sida, dangadong
dang ding gabyong mardalan. Nga duli-duli na matua, dang adok pola si bahenon, opa dia maun. Hape na so panagaman na sida, denggam mardala sude, sabutul la lunguddo cerita naon. Alay minar si tuturo hana marcerita, idok inaom mabuti, idok inangi mabuti. Sungguh ini mujizat Tuhan bekerja seperti 5 roti dan 2 ikan itu nyata dalam hidup kami. Ida ma, lunguddo ceritai, alay minar bohina marcerita, jala takat siapa mangan nama dokon, huaso ni debatado. Dang tarida debata di bagasam matata, di parnidata, alay siapa bahenan nai takas do, huasona dohot pabahenan. Naingod do nektarida, asal lamu balga debata, lamu gadda ibana, morwang gohita, dang nasay pajago-jagohod dingol. Dang nasay pagijakoroha, dang nasay makilala na ukebat. Na mangihut, las ni roha ima sukacita rohani, membesarkan Tuhan adalah bekerja sesuai dengan pemberian Tuhan. Ulahon sudis yulaom muahapi ay silehon-lehon ni debatadui. Dangadong ulaw na dinggani na sosyan silehon-lehon ni debata. Mulo makilala do pamenekku pasederhanahu pagelekuon dangadong las ni roha di huannon. Bereng matangami. Idia do tahe nobalga bereng jo tangami. Tanga dia do nobalga. Yang jempol jarinya semua nggak usah ditunjukkan ya. Tanga dia no balga, gumodanga do balga tanga tasyamun. Ido tahe, buasa balga tanga tiamun. Ala marhua, ala gumodang o karijo siya tanga kabirang. Alay boy do dohono ni tanga kabirang, manang boy do dohono tatu tanga kabirangi, toy madang marguna beho tanga kabirang huponggol maho nisu maho tu seden. Ido dohonon, daong, tanga kabirang dang gabi cemburu to tanga ciamun nak peu me tibana gumodang o karejo. Laos yan ay pabahen ni debatado isaluhut na dingolum. Unang mangiburu ho, molobal gaw law ni halak, ukebat ulaw ni halak, ay ulaw mipis ya debatado Ulaho ni doho denggan, ay molo di ulaho koy doho denggan, siyan sepenuh hati, dengan kesungguhan, dengan doa, dengan kejujuran, siani pasu-pason ni Tuhanido. Siani lehonon ni Tuhanido ngolum. Siani lampatar do huaso ni debatatuho. Tu portibion, jala didok molo hapos ako dinaotik, haposan lehonon na madiho na gudang. So tung makilala ho ala me do karejok ko holan obedo, hola payaswese do, hola manapu-napu do, hola pertiga-tiga do, me roham. Daong, bereng masih Johannes, dang gabi do ibana bello-bello na Jesuson, nga madidi iba doho musa ibana madidi. Dang madidi biyaw. Dangin na si Johannes. Alay di torutson ibana ulaon na nakpegumodak tu Tuhan Yesus. Takas di boto ibana balga do Tuhan Yesus. Alani hape ulom mo di pasaha debata tu ho, songo dia pe me na doho leas ni roha ni jolma mangiday ulahon. Unang gabi magigiho di ulom. Unang gabi itiop so itiop po. Unang gabi herana leas roham mangiday. Laos songo nido molo denggap parkarejuam mo, unang leas roham mangida parkarejuan ni hala na me siyak ko. Ay siya debatado ulaw ni dak siyak ko. Imalas ni roha, mabay Jesus lambalga. Lamgadda, laut songoni do akadong aparhalado, molotong harosi penerima tamu haret taon, las maroham di si ulahon, unang gabi tarida so tarida, molo so tarida peho maniomik, dang tarida ho di kamera, dang tarida malata-lata si patum, ulahon ayargado pakobasyonis at debata, unang rosoro, unang keramarniang ni roha, ay gijang ni roha dodoho halangguson, molo marniang ni roha mangidak kaulaw na pinasaha ni debata. Gijang ni roha dui, molo marniang ni roha mangidak ka na met-met na di pasahat debata. Imalas ni roha, nalaho pagadahot Tuhan Jesus di bagasang uluta.
Sahalinay akamanginang, las doroham nuaing, tohodo, las doroham molotaba pangabahammu, balat situtu, las doroham taba umurmu, diba madok, itor maram, nasolas dorohanya kaparupunon nuaik taba umurna, tenang mahamu akan aposoy. Engkau tidak menua hanya karena bertambah umurmu, hanya got wiser by the experience, hanya bertambah bijak karena umur. Ano bulu diulang tahunnya salas roham una kola bay lilin udang naomi hodon opposisi. Sahalinay las doroham aladong debatam, las maroham diguhi panginumami siat Tuhan Yesus. Amin martangya kita. Mauliate si tutu rohanami diho ali Tuhan debata. Hodo namarhuaso di ngolunami. Hodo debata si hutonon nami. Tutu di minggu-minggu prapaskahon. Auhonon nami matu diri nami pardosa si tutu dohami. Nagali dohami. Jala alani polan mabuan las ni roha, mabuan haluaw di hami di tawak ko na hatsit, di tawak ko na birnit, lobis yan na hutawak kami Dingolo nami, jojo ku tawak kami na birnit, alani hasalan nami do, jojo hutawak kami akan adangol, jojot alani pamikiryon nami do na so mangihutok ko, alani Tuhan marsanga maho dingolo nami, urupi hami maparsangapi ho, asa unang gabi diri nami na hupatujulo hami, unang diri nami na hupatibul hami, alay apudihok kami, Jesus Tuhan si palua, huapudihok kami huasom dingolo nami, mauliate matuhad di paingot to hami sa daryon, asa hupatutoru hami diri nami tuhe, manada diri nami jolma, songo si Johannes, garu si Johannes, panurirang na tarpilit, panurirang na digohitodi, panurirang na pajupang doho Tuhan Jesus, panurirang na madidi Tuhan Jesus, dang makilalay ba na kebat, dang makilalay ba na balga, alay didokdo, Jesus do ikolamugada, songoni mahamya liri bata, di saluhut na panggulmi ningulu namin na dilawatso, ho malamugada tahe, lomoni roham manasaut, jala songgop maharajaw mo marhite-hite ka ngulo nami di rumah tangga, di parsikola, di partiga-tigaan, di akaulaon, nang didiya petahe di palawatso akaruas ni huriamon, di nalaho mangalaka. Suang-songoni hutangnya ko kami akadongan nami na marsahit, say leho madinasida las ni roha, jala say homa na mga leho dinasida gogo, dinagali na sida, marsak rohana dohot keluarga, tiop tangan na jala haul manasida, asalas pakilalaan na, jala margugo na sida mga dopi hagaleoni, situa MH na inggolan, Jackson Manurung, Manipan si Marmata, Brian si Tompul, Hans Naro Tampubolon, Samuel Esra si Torus, Ferry Gustav Taruli Panggabean, Bramos Tambunan, Nyonya Pasaribu Boru si Tukir, Jericho si Hombing, Berra Hanson Batubara, Evangelis Marsius Siahaan, Palti Sinaga, Nyonya Siahaan Boru Panggabean, Rumitang Boru Hutasoit, Rustioria Boru si Tanggang, Oscar Napitupulu, Nyonya Kasimajuntak Boru Siagian, Nyonya Tambunan Boru Hutagaol, KM si Hombing, Nyonya Silalahi Boru Samosir, Patun Huta Barat, Josia Manurung, Mutiara Boru Manulang, Nyonya Huta Barat Boru Raja Guguk, Benny Marpaung, Sintua SP Huta Soit, Las Maria Boru Panjaitan, Ferdinand Sitanggang, TP Simajuntak, Esterlina Boru Simajuntak, Nyonya Baster Manurung Boru Aruan, Situa Daulat Sitompul, manang ise petahena sohagwarak kami, manang aka keluarga namin na huwaholongi hami, nasoruas ni Huria Ope, hupagonggopok kami matutangan para siya mia liamang, asa homa madaoni na sida, alahodo padaoni bolon, padaoni na sumurung, daoni ma roha pikiran na sida,
nang pakilalan na si dape. Lehon gugo dia kekeluarga na mangurus, dohot pos ni roha, patukom mo sa luhut nasa narikot. Mauliate madiho aliamang nabasa. Pasu-pasu marwas ni Huriam na marsaor dison. Borhat mamulak to aka ulaon nabi. Borhat manopot tanggung jawab nabi. Say lehon matodim to di perbadia, nalaho pabalgahon huasom dohot harajaon mo. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangia kami tuho. Amin. Tauduti mo saya marede, tapuji tuhata bukwede 130 tolu.
rakyat naparpudi rin mahita jongjong. Martangiang mahita. Ali di bata ama namin na di banwa gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masya na nilehon mito hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilihanon pati bulhon harajaon mo. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam mutada hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali ama namin na di banwa gijang, say pinarbadia magwar mo, say Roma harajaon mo, say saut malomo ni roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang, lehon matuhami sa daryon hanguluan siya pare, si samadusa nami songo panesa nami di dusa ni dongan namardusa tuhami, unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Mulak mahamu di bagasan las ni roha jaloma pasu-pasu ni tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor hon madamena tu todim. Kupas ni rodo